Tu nais dans la steppe, là où le vent te coupe le visage avant même que tu apprennes à parler. L'herbe frotte juste devant l'entrée de la yourte de feutre. Tu grandis vite, parce que la steppe n'aime pas l'élan. En hiver, l'air glacé te mord les narines. En été, la poussière te remplit la bouche. Tu portes la bouse séchée pour le feu. Tu rassembles les sangles. Tu répares les harnais. Tu tiens les agneaux par leurs pattes tremblantes. Tes mains se fendent sous le froid avant même de devenir des mains d'homme. La nuit, tu entends les loups. Le jour, la toux des vieillards et les cris des femmes quand un autre cheval se casse la jambe dans un trou de marmotte. Quand tu as l'âge de bander un arc d'adulte et de ne plus tomber de selle au galop, on t'inscrit dans une dizaine. On ne te demande pas si tu le veux. La dizaine te tient plus fort que le sein. Si un seul fuit, tous paient. Si un seul vole, tous sont punis. Au-dessus de la dizaine, il y a la centaine, au-dessus la mille, et au-dessus encore le tumen. L'ordre dans la horde ne sent pas la noblesse, mais la peur. Tu fais désormais partie d'une machine où un homme vaut moins qu'un cheval de rechange. On te donne ton équipement, et il ne ressemble pas à un conte de conquérant. Plusieurs arcs, des carquois, une lame courte et courbe, une corde, un couteau, une aiguille, un chaudron, des lanières de cuir, parfois une armure légère si tu as de la chance. Rien de plus. Tu apprends la vérité principale de la guerre. Ce n'est pas celui qui a l'air riche qui gagne, c'est celui qui tarde le plus à mourir le ventre vide. Tu n'as pas un cheval, tu en as plusieurs. Ils sont petits, nerveux, endurants. Ils te sauveront plus souvent que n'importe quel compagnon. La première vraie campagne ne commence ni par une trompe ni par un cri. Elle commence par une longue marche. Des centaines de sabots écrasent la steppe. L'air sent la sueur animale, le cuir brut et le fromage sec. Tu dors par morceaux. Tu manges en route. Tu suçotes un morceau de viande séchée jusqu'à en avoir la mâchoire engourdie. Quand la nourriture manque, les anciens ouvrent une veine du cheval, remplissent une coupe de sang tiède, puis referment la plaie. Le cheval souffle et continue de vivre. Tu bois et tu t'efforces de ne pas réfléchir. Tu entres dans ton rôle non pas lors d'un festin, mais pendant un raid, avant l'aube. Dans une dépression repose un camp étranger. Il fait encore gris. Des yourtes montent l'odeur de graisse de mouton et de fumée humide. On n'entend pas les enfants. Les chiens se mettent à aboyer trop tard. Le commandant donne le signal avec un drapeau. Votre dizaine contourne le camp. Tu tends ton arc jusqu'à sentir l'épaule presque se déboîter. La première flèche frappe un homme qui vient juste d'écarter le pan de sa tente. Il tombe à genoux comme s'il s'inclinait. Et à cet instant, tu cesses d'être un garçon. Après cela, tout va vite et tout est sale. Les chevaux hurlent, les femmes crient, un chaudron bouillant se renverse dans la cendre. Quelqu'un essaie de saisir une lance. Quelqu'un fuit avec un enfant dans les bras et une flèche lui entre les omoplates. Tu ne vois pas la grande histoire. Tu vois une jambe humaine battre dans la boue, du grain renversé et du sang sur le feutre. On partage le butin après. Chevaux, sangles, captifs, chaudrons. Tu reçois moins que tu l'espérais, mais assez pour comprendre une chose. La guerre nourrit. Et la guerre en exige davantage. La vie quotidienne dans la horde efface vite tout prestige. Tu ne fais pas que tirer. Tu gardes les chevaux de rechange. Tu cures les sabots. Tu fais sécher la corde de l'arc. Tu recouds une botte déchirée avec une bande de cuir cru. Tu nettoies le sang séché sur les flashs. Tu comptes tes pointes. Tu t'endors les rênes attachées au poignet. Tu te réveilles parce que quelqu'un gémit dans son sommeil à côté de toi. Il rêve d'une maison que vous avez brûlée vous-même. La discipline tient la horde plus fermement qu'une chaîne. Pour la désobéissance, on frappe, on humilie, parfois on tue. Le butin revient à ceux qui vivent assez longtemps pour le partager. Puis vient la première grande bataille. Pas une petite razzia, une vraie collision en pleine ouverte. En face, une cavalerie étrangère se met en ordre, lourde, bruyante, sûre de ses armures. Tu entends le fer s'entrechoquer, tu vois les casques briller sous le soleil dur. Vos rangs paraissent fins, fragiles, mais le signal a déjà été donné. Vous n'allez pas au choc, vous allez à la rupture. D'abord les flèches, puis encore les flèches, puis la retraite. Une fausse retraite. L'ennemi rugit et s'élance à votre poursuite. C'est là que tout commence vraiment. Tu tires en arrière au galop, le torse presque retourné, la poussière t'emplit la gorge. Le cheval sous toi est chaud, mouillé, couvert de mousse salée. L'ennemi croit que vous fuyez. Il casse sa formation, ses meilleurs hommes partent trop vite devant, leurs lourds chevaux fatiguent, l'ordre se défait. Au signal, vous vous retournez. Les ailes referment la tenaille. L'air se remplit du sifflement des flèches. Les hommes tombent sans élégance, avec leur fer, leur boue et leur râle. Quand l'ennemi est déjà déchiré et aveuglé par la peur, alors seulement vient la lame, pas avant. Tu survis à cette bataille. Tu blesses même un ennemi de haut rang.
Tu lui prends sa ceinture, son couteau, sa petite bourse d'argent. Tes compagnons te frappent l'épaule. Pour la première fois, le commandant te regarde comme s'il avait retenu ton visage. Le soir, au feu, on te donne plus de coumisses que d'habitude. Tu crois presque que la souffrance peut s'échanger contre une ascension. Tu crois presque que le cheval, l'arc et la loyauté envers la dizaine feront peut-être de toi un homme riche. Le vent est doux, les étoiles sont nettes. Mais dans la horde, le calme est toujours bref, comme une inspiration avant un nouvel ordre. La campagne suivante vous emmène plus loin que vous n'avez jamais été loin de vos pâturages. La steppe s'arrête, commencent des terres où les routes s'enlisent, où les rivières sont plus larges que la mémoire, où les villes dressent leurs murailles comme des montagnes de pierres. Là, la guerre devient différente. Tu vois des machines de siège construites par des artisans étrangers. Tu entends le grognement des lanceurs, le sifflement des énormes traits, le craquement des portes. Ici, le cheval ne décide plus de tout. Ici, on t'apprend à attendre, à encercler, à étouffer, à brûler, à affamer. Tu utilises les prisonniers comme boucliers, tu les pousses en avant sous les flèches, et quelque chose se serre en toi, mais pas assez pour désobéir. La ville que tu prends ne sent pas du tout la steppe. Elle sent l'égout, la nourriture pourrie, la fumée du bois brûlé, la graisse humaine dans l'incendie. Tu entres dans une brèche et tu vois tes bottes s'enfourcer non pas dans la terre, mais dans une boue d'incendie, d'argile et de sang. Les gens à l'intérieur ne ressemblent pas aux guerriers des chansons, ils ressemblent de la merde qui sait encore crier. Tu pilles une maison aux murs peinture, mais tu ne prends que selon que l'on peut t'emporter. Le reste sera mangé par le feu ou par l'avidité des autres. C'est là aussi que tu comprends le prix du succès. Un homme de ta dizaine reçoit une flèche dans l'aine et met 2 jours à mourir, empestant l'urine et le sang. Un autre a la mâchoire brisée par une pierre et ne vit ensuite que de bouillon jusqu'à disparaître. Un troisième est écrasé par une poutre près de la porte. On l'enterre vite, sans gloire, sans chant, juste dans une fosse derrière le camp où il y en a déjà beaucoup d'autres. Puis vient la trahison, la plus ordinaire, sans grands mots. Le nouveau chef de centaine partage le butin de telle façon que votre dizaine reçoit des chevaux maigres et peu de grains. Il est plus proche du noyon, il a plus de parents, plus de langue, moins d'honneur. Tu serres les dents. L'un des vôtres proteste à voix haute. On le fait fouetter devant la formation. Le bétail, l'argent, les femmes, même la place près du feu, tout est décidé par la hiérarchie. Pendant tant d'années, tu as été une dent dans la gueule de la bête, et maintenant tu sens la bête te mâcher à ton tour. L'événement final arrive en terre étrangère, là où l'herbe n'a déjà plus l'odeur de la maison. Vous tombez dans une bataille dure, près d'une rivière, sur un sol gras et broussailleux, où la cavalerie manque d'espace. Les flèches partent moins bien, les chevaux glissent, l'ennemi tient plus fermement que prévu. L'air est humide et rempli de cris. Un coup de lance te tord en selle, pas à travers mais profond. Tu arrives à casser le manche, tu arrives à tirer à bout portant sur un homme au visage rouge, puis ton cheval trébuche, et la terre te frappe de toute sa masse. Tu ne meurs pas tout de suite, c'est pire. Autour de toi, les sabots martèlent. Quelqu'un des tiens passe à côté et ne te reconnaît même pas sous la boue. Tu essaies de te lever, mais ton flanc est déjà chaud et mouillé, et à l'intérieur, on dirait que quelqu'un tire lentement tes entrailles dehors. Au-dessus de toi, le ciel est gris. Tes narines se remplissent de l'odeur d'herbe écrasée, de sang et de crottin. Tu entends qu'on achève les blessés non loin. Tu entends de brèves voix dans une langue étrangère. Tu entends le gargouillis d'un homme à qui on a tranché la gorge. Puis des bottes s'arrêtent près de toi.